Seach go cuid go scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain ina nearnach marga faoi hoscoga in Gaza. Tá sé bertaí go dtucha an soscogaí a bhaim de dúna agus iarchtaíar bon deire a chur leis an goga a tarsúil in Gaza ó bhí dhearafóver fiche trí. An Somála, déanta Fianna Fáil, Fine Gael agus an grúpa réigean nach neamhspleách de réchtchlár don chóiriltas nua, chláir bhais le faoimhe ag buil na bartaí sna léhananta amachún. Cé gúil sprochanna sonracha maidir le cuasaí tuíochta agus fostaíochta luútas a glár, ní múnas ásta a bhí agrachtaí teanga leis an méid atá ó híomh na Gaeilge agus na Gaeltachtaide. Dúirt chun an Gaeilge go rath coppla mála fiúntach sa glár, ach gur chud bháil go na gealtanis lag, déhríoch agus do hóiste. Tá táchan an taid ar bun faoi láthair, agus bhí scéalagan an seachtain seo faoin na cainteoirí Gaeilge atá ag seasamh sa táchan. Ba táchan chun in chéad uachtarán eile ar chun na Gaeilge aránú ar siúil an bhí se thugann chomá, agus tá altaigh matú comín faoi dhaoine a déiteach a bheith san nóíocht. Tá scoilghíomhí Joe Steve áireachtal i go seaige an deir seachtaine seo, agus leabhar beidir bhreannach le páirc ó dúil faoin na himachtaí a bhaith an sin. Leabhar sé chomá le Johnny O'Connelly faoin saothar ceol nua atá le chur láthair aige ag an bhéile atá áireachtal in ómas na scríbhneoir agus eistearcáilú Joe Steve ón neachtain. Ag fáachta go seaige, dhiúlta cáile chun duine gaillimhe cead pleanála donad cultúr agus ealaín nua ar an spidéal. Tá sé bertaí an ggólacht fionnta na gréine tuairnta an tunna de thógáil in eic leis an seanchlochar bach á achóirú chomá, ach dhiúlta an cháile don phlean agus é ráite nachrán Herberts nua ag teach le fergnamh eile an bhála. Tá sé gis ag fionnta na gréine achóir go dhéanamh leis an mórt pleanála. Tá na scéalta sin ar fad agus go leor eile ar Tuairisc.